Kalian gak bakal menyangka alasan teripang disebut vacuum cleaner laut. Jadi, teripang adalah hewan yang kalau makan dengan cara menghisap pasir melalui mulutnya. Mirip vacuum cleaner, tapi teripang bukan makan pasirnya coy. Teripang tuh makanin berbagai zat organik dari hewan atau tumbuhan yang udah mati yang ada di pasir, lalu dipisahin untuk dicerna. Kemudian teripang empu pasir yang udah bersih. Oh iya, kalian pernah makan teripang nggak? Jangan lupa like, subscribe, share, komen, dan tonton konten lain di channel Klik Malam.